Virginia Woolf, Les Vagues, 1931, traduit par Marguerite Yourcenar. Le soleil ne s'était pas encore levé. La mer et le ciel eussent semblé confondus sans les mille plis légers des ondes, pareils aux craquelures d'une étoffe froissée. Peu à mesure qu'une pâleur se répandait dans le ciel, une barre sombre à l'horizon le sépara de la mer, et la grande étoffe grise se raya de larges lignes, bougeant sous sa surface, se poursuivant l'une l'autre, en un rythme sans fin. Chaque vague se soulevait en s'approchant du rivage, prenait forme, se brisait, et traînait sur le sable un mince voile d'écume blanche. La houle s'arrêtait, puis s'éloignait de nouveau, avec le soupir d'un dormeur dont le souffle va et vient sans qu'il en ait conscience. Peu à peu, la barre noire de l'horizon s'éclaircit. On eût dit que de la lie s'était déposée au fond d'une vieille bouteille, laissant leur transparence aux vertes parois de verre. Tout au fond, le ciel lui aussi devient translucide, comme si un blanc sédiment s'en était détaché, ou comme si le bras d'une femme couchée sous l'horizon avait soulevé une lampe. Des bandes de blanc, de jaune, de vert s'allongèrent sur le ciel comme les branches plates d'un éventail. Puis la femme invisible souleva plus haut sa lampe. L'air enflammé parut se diviser en fibres rouges et jaunes, s'arracher à la verte surface dans une palpitation brûlante, comme les lueurs fumeuses au sommet des feux de joie. Peu à peu, les fibres se fondirent en une seule masse incandescente. La lourde couverture grise du ciel se souleva, se transmua en 1 million d'atomes bleus tendres. La surface de la mer devint lentement transparente. Les larges lignes noires disparurent presque sous ses ondulations et sous ses étincelles. Le bras qui tenait la lampe s'éleva sans hâte. Une large flamme apparut enfin. Un disque de lumière brûla sur le rebord du ciel, et la mer, tout autour, ne fut plus qu'une seule coulée d'or. La lumière frappa tour à tour les arbres du jardin, et les feuilles devenues transparentes s'éclairèrent l'une après l'autre. Un oiseau gazouilla très haut. Il y eut un silence. Plus bas, un autre oiseau reprit le même chant. Le soleil rendit aux murs leurs arêtes tranchantes. Le bout de l'éventail du soleil s'appuya contre un store blanc. Le doigt du soleil marqua d'ombre bleue un bouquet de feuilles près d'une fenêtre de chambre à coucher. Le store frémit doucement, mais tout dans la maison restait vague et sans substance. Au dehors, les oiseaux chantaient leur mélodie vive.